Dalan, kinapudno ken biag. Apay ama ditidyar mo asim mangpat. Apay nga ta. Nagpipintas ti pagay danardo. Idinto ta nagmadi ti pagay iji pangkag tayo. Saan ka di akas jay manan idinapalabas atawan? Un nga rod, iso masurunak. Anya nga ta ti sekreto da? Kanayon anagmayat ti mula da? At dan sakat araramidin dang agpaysua. Damagag tuman kini ipagluling, no anya ti inaramid da. Nakapsuta ko, Nardo Barok. Da kayo ni ti asawa, maniluling ti mga sikaso kada kami. Uray saan nyo nga ibaga, tatang? Asikasunda kayo kininanang. Nasingpatmat ni Loling amanugang yo. Iswada kayon to, ti aking balay dito'y balay tayo, no awan kamin to. Saan kayo pangagsawi ti kasta, tatang? At idug pa'y ti biyagyo. Himbag, jay nakasaganan ti amin, iti anyaman ama pasamak. Diyak pa'y kaya mapukaw kayo, tatang. Masapo, la praktikal tayo ngagpanuno, tanak ko. Italag ko da ito'y balay tayo kada kayo kiniluling. Imbag no saan nga agriri ni Manong Tasyo, tatang? Apay ko mga agriri. Kat inyaramidak met iti balay na, idi nangasawa. Iso nga ita, kitadan balay na. Ngam, basit ti balay da. Ngam da ito'y balay tayo, tatang. Padakalinda ano kayat da. At damat inted kwa pang rugyan da nga agasawa. Imbag man, tanagranata nga aglaba dito'y waig, ipag. Ada ka din ang patig nga ibagam manang? Anya ka diti inaramat yu iti mulay yu apagay, tanagpipintas da. Awan mo't. Ngam sakbay aminulaan ni. Winarisan nila kay iti ado-arog iti dingwan. Kas kuma iti rugitinwang, kalding kan baka. Kasta ka di? Nagabuno mo't nila kay. Ngam dagiti magatang nga abuno tinaramat na. Kuna nga minilakay ko, amadadaal ka no, tidamag tidaga. No kanayon nga abunwan, iti komersyal nga abono. Padasan ni man mat ti agurnong kadagiti rugit ti dingwan, taiwaris ni mat iti mulaan mi. May mayat matlaang manang. Kan may sa, nanginapay ti abono. Ay, un nga rod, nagdakkel ti nagastos ni nga ingatang mi iti abono. Nadamag mo ka di, noon niya ti inaramid da kadagiti mula da. Winarisan da kanulaang mat kadagiti rugit ti dingwan. Saan nga ta kinaulbudla ang timbagana? Jaklaan mo basta kastamot timbagana. Adda na panunot kong aramidan. Masapol ang mairanod ta, iti adunto nga apit da apagay. Kasano ko ma? Ingka ka di dumawan? Saan ko nabaliksan? Basta mairanod tayon to. Urayam nga agani da. Ay, di ka maawatan. Makaamu ka man laangan no anya ti adda di ta panunot mo. Basta, kitaam to, no anya ti aramidag. Ado ka din tinabaga ang agani iti pagay no bigat, lakay? Wen bakit? Ado mat ti mayat at tumulong. Kaya't da nga intayo mat tumulong kadakwada into nagani da. Ay nasaya at no ado da nga umay. Tapno mamaminsan ti panagani. Mamaminsan mo ti panagibilag. Mabalin nga ibati ijay bangkag ti dadduma. Ta ijay ton nga ibilag dagiti maapit. Wan matkit di ipabunag to no nabilagan. Mga alak to iti tulda apang linong iti pagay no agtudo. Wan tanailat diti arubayan a pagbilagan. Malinungan pa'y adagos no diti arubayan. Tado ti kayo iti aglawlaw. Imbag ijay bangkag, tanalawa ti pagbilagan ijay. Inkanto man nga rod mangala iti kamote ta aramidak at tupig. Iso ti ipamirindak kadag iti tao nga umay agani. Wan bakit? Nayunam ti aramida Sigurado ang magustuhan dati tupig a kamote. At damat tanyog dita nga ilaok mo tapno na imas.
Nabanglupay no adanyog na lakay. Agpaani gayam ni kabagis mo inton bigan. Mapantamot tapno addamot kadwata inton data ti agpaani. Wan bagat, mapanta. Ne, apay asabali ti isam mo anang ibaga mapanta. Mayat mat no mapanta. Tapno amok ti sumarunong aramidak. Anya asumarunong aramidam ako nam. Maamwam to ka di. Saan ka adamag-adamag? Ibagamot tapno amok no anya ti planom. Ibagak to. Saan pa'y nga ita? Ado ti mang dayaw iti kinapintas ti pagay ta, lakay. Iso aman po dita. Kanayo nakagaramat itirugit ti dingwen kas abono. Bareng natuladen mo't damanong tasyo ti aramidan ta. Mano tinabilang mo arap pati pagay itinaani tayo? 50. Manayon ng tupay Taado pa'y mo ti saan anaani. Hintay bilag inton bigat. Di taliplipatan ti tulda a pangabong tanto, tapno saan ang mabasa no agtudo. Sige. Tailat ko mampay. Permit ibanok ko itangal daw. Papanam, sumipngutan. Apingin nalam ti flashlight. Una, tapno makitak ti pagnaak. Papanam ngamin aya. Maamwam to inton sumang patak. Pagsayatan ti papanak tapno amom. Mabayag ka kaditi papanam. Adayo ka di dayta. Basta aguray ka. Maragsakan kanto no sumang patak. Pagsayaatan? Anya ko mati pagsayaatan iti iruruar mo iti rabi Inakit din. Tapno saan amasukal ti swerte. Anya nga tati imbaga na apagsayaatan. Ado ka day, iti imbati da apagay, iti inani da iti bangkag. Adupay ka daw, taijay dan nga ibilag. Himbag no awan mapan mangala. Sino kumangay ti mapan mangala? Ay, di tay lamo Adalat tamot dagiti tawasan na nasaya ti panagpampanunot da. Ti tao ang mangala iti saan na nagbanugan. Awan ti lulong awan na. Pudno dayta. Uray kanayon nga agkaramot iti daga. Saan alumong aw? Wala, nangruna no aglading iti takawan na. Dayta jay kunada alunod tinasaktan wano na irurumay. Ti kanulunod tinairuruman tinarigat alisyan. Ket tinakabasol, iso timang sagrap iti dayta alunod. Iso amade ti mangiruruman iti pada a tao. Ne, adumot day tapagay ngayon sangpot mo. Wen, kat agsubliak pa'y tainak mangala. Adu pa'y jay. Nangalaam, ginatang mo? Anya ginatang. Inalaklatan, tadumat. Nudyak agbidot. Dagita ti inani tayo apagay da kabagis mo. Day tati kunak ang mairanod tayo, mat. Tadumat tipagay da. Maawata kun ti kayat mo asawan. Sa bagay, adung agpayso ti pagay da. Basit lang day ta apakairanudan. Kas lambingay kula ang matday to Lakay, di mo ka di madlaw. Naksayang ti pagay. Apay ngay. Sino ngay tinangala ka dagiti pagay anaani tayo? Ay, saan alam mong aw ti tao nga agtakaw iti pagay ti sabali. Kaasimot no asino tinangala. Kaawatan nga agbisin. Isong agtakaw pa yan. Ay, ala. Ikararag talatan nga agswerti pa iti mulat Saan nga agsigsigurado day diya tao? Tas saan nga umanay apagbiag na titinakaw na? Maibustumot lang adagos. Tas saan ang mabindisyonan titinaktakaw at araon? Pudno takunam. Ad-adda nga agrigat tatakaw. Saan to alumungaw? Pudno takunam. Titinakaw na? Ipakan na iti pamilya na?
Alaam jay agdan akawayan, taipan mo dagiti pagay ijay tuktok ti Sem, ta ijay nga ibilag. Ngun nga agpaisuan niya. May mayat ijay, tapno di da makita. Aramatem ti utek mo tapno di da maamuan ti inaramid mo. Di dalakit di maamuan, tawan ti mangidanon. Sikalang mat ti makaamo iti naramid ko. Apay ko mga idanon ko, ket pati siyak mairanod mo. Ha? Isong agbagay ta adwa. Taam mo ta nga isakit ti tunggal maysa. Ha? Rumpang lang. Ngam saan ang maawagan iti partners in crime. Urayan niya ditan. Agdinanggay talatta. Maisabalik man ti saritaan. Nadamag ko nga ipatawid ka no datatang kininardo ti balayo. Anya? Nakadamagam iti dayta. Ninanaw. Nanang, kasao kayo man. Nakaturog pa lang mat ni tatang. Anya ti baga manakaw. Nadamag ko nga ipatawid yu kanutoy balay kaninardo. Adda ka di pare kao, tanak kao. Saan ka di nga adan balay mo? Imbalayan da ka mo't idinangasawa ka. Ngambasit ti balay ko, nanang. Dakkel to'y balay nga itadyo kaninardo. Nga mabalin mo mo't apadakkelan. Adda mo't intad mi atawid mo. Siya kumaa ti aking balay ditoy. Dayto iti paggigianan ni Kadanardo. Isuda ti mga asikaso kada kami. Tasan kami na makatrabaho. Basta, paggudwan mi daytoy abalay, nanang. Limasin kayo. Di da kami tupay paganano. Ita, kaya't yu atagi ko ti balay. Anya timbagada iji balay da tatang? Adda ka no matan intad da abalay ta. Kinalikaguman tangamin tilimasin. Nayunan da ko mga rod ti itad da atawid mo Padasak nga ibagaday ta kanitatang. Nakaturog ngamin idinapanak. Rumbeng ko mga ad-ado ti tawid mo, ta inauna ka. Dua ta amapan intun bigat, takasarita ta ni tatang. Wanla kay, alukuyin ta ni tatang, tapno nayunan na ti itad na kadata atalon kan bangkag. Itadyo ka ni Nardo ti dakkel abalay. Kukwak mat nga rod ti talon iji asidag ti karayan. Apay, di mo la mauray ay nga itad ko ti daddo matawid mo. Sige, tapno di mo mat ko na. Ayabanta ni ading mo, tapag sasaritaan tayo dayta. Nardo, umay ka ditoy, tagsasarita tayo itinalapat. Nalakala ka sarita ti kabsat mo. Umayan di taoy. Anya ka diti pagsasaritaan tayo, tatang. Manong. Intad dagayam kan katoy dakkel abalay. Kukwak mat ti dakkel atalon iji asidag ti karayan. Ala, no iso ti kunam, di iso, manong. Apay kasta tilangam anagga po iji nalawa atalon iti asidag ti karayan. Awanan tinalawa talon bagat. Nargaay. Inyanod ti danom ti karayan. Sayang. Ha? Kasanong arutitan? Idi nagapuak iji asidag ti talon da Nardo. Saan ano ti talon da? Jakman amo. No apay akanayon ng agswerte dagiti mula na. Ita, ti talon ko manan ti inyanod ti danom. Agpaisun sa timbaga ni Bakat Tesa. Anya timbaga ni Bakat Tesa? Pulos kano adi lumungaw ti tao. Asaan ang nadalos ti panagpuspuso na. Kasta ka di. Kanayon mo ngamin ang mapanlibasan dagiti mula ni ading mo. Pinilit kong itadda kanyak ti talon. Hanggang ita, napukaw matlaang. Lakay. Agbaliw tan. Tapno agbaliw mo ti kasasaad tay ti biyag. Uray ka na ayon tanga agkaramot iti daga.
Kasla saan ta apulos ang mabinbendisyonan. Rigat latta ti adda kadata. Saan ang mabindisyonan ti panagbiag mo, no dakes mo ti aramid mo? Papagayam, ditan ti nagibusan ti may sapay, apakasaritaan, anay tampok di ti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito nga istasyon. Agyaman kami itin kay Panang Tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yo amin, papagayam, inta ibasa ti Proverbio 23, versikulo 25. Pagtangsit da ka kumadag iti naganakkan ka, ipaay mo dayta aragsak iti inam. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Sa dino nga taitan ti ayan ni Marco nga anak ko. Apay adinak metla sa rongkaranan. Wan nga rod, Lorena. Nabayagan api manaw. Ngam di mo ilaagawi dahon. Kunana amapan agtrabaho ijay syudad. Ngam di mo tan agawid. Kailiw ko una yun ti anak ko. Amangan no addaanan iti pamilya. Ken addaan mo tan iti trabaho. Iso nga awan oras na amang sarungkarkan ka. Maragsakan no addaanan iti trabaho. Gaputan na pagturpos kumat iti kolehyo. Bilibak nga rod kan ka, Lorena. Engkarigatam a pinagturpos ti anak mo. Elementarya pay laeng idipim mo sa iti amana. Kat inkarik idi iti bangkay na. Nga ikarigatak a pagturposan ti anak mi iti panagadal na. Kat nagbaligi ka. Apa yan? Ta saan matan nga agawid ti anak ko? Anyagatan tinapasamakan ko na ijay syudad. Mamati ak nga awandakas anapasamakan ko na. Ngamkit day, addaanan iti pamilya. Kat nasaya at tibiyagda. Sapay kumangaron, takasta. Bilibakin ka, Marco. Rimang ay ti restaurant na. Naglaing ka amang imanihap. Una, bilib kaitan kanyak? Talaga bilibakan ka. Ngamjak kayat ano sa dinuladitan ti pangipapayam iti kwartata. Kanayon mo nga ibaga dayta. Ititad kumat amin kan kati kwarta. Awan pulos may gamak. Dayta ti may parbang. Siyak ti asawam. Iso asyak nga ron ti pangtadam iti kwarta. Katuan mat. Kasta ti aramidak. Jay inam iti probinsyayo. Amangan mat no ikikam iti kwarta. Saan? Jack pa'y pulos pinawitan. Saanan a responsibilidad ti anak tinaganak na? Ngam, amangan doan niyang tinapasamak ka ni nanang. Saan ako na nagaw-awid di lugar mi? Sipod imayak dito'y syudad. Lipata mon ti inam. Ngamin, adda kaming iti anak ta a pamilyam. Rumbang laeng asaan na apaw itan ti inana. Nasken ada tayo laeng ti agnumar iti mapaspastrak iti restaurant na. Talaga, mama. Nagbiit adimuras ti restaurant ni Marco. No idi, kat basit lang apanganan. Ngamita, kat may san akalatakan a restaurant dito'y lugar tayo. Wan nga rod, iha. Naimbaglangan tarimang ay tinegosyo ti asawam. Isulangan tinamnaman ta. Gaputa na bayagan analog iti negosyo ta. Ngayon bati na hindi papam. Awan pagdanagan niyo, mama. Gaputa mairanod kayo iti kwarta ni Marco. Adan urnong ko, Maria. Mabalintan ti mapanijay syudad. Sa pulan ta ni Marco.
Ay, saan ka nga upayon, Lorena? Ngam nalawat ti syudad. Sa dino a syudad ti ayan na. Maria, Ti arabidem, saan mo unay apampanunutan ti anak mo? No di ket aywanam ti bagim. Nasken asaan kang agsaksakit. Ti matmat gadam, ipaay mo para iti pagsayaatan ti bagim. Mangan ka na imbag kadagiti na sustansya. Iti kasta, nasalun at kalatta. Kat mauray mo pa iti panagsubli ti anak mo. sa bagay, husto ka. Naimbagkan ka taada anak mo. Ngam siyak, nagbakbaketak abalasang. Isuan alidayak. Awan tao ti mga iwan kanyak no siyak ti agkapsot. Ala, tangay ang kaaruba talaang. Di datante ang tinulong iti tunggal maysa. Ni Apo Diyos laang ti makaammo ka na ta. Hinton talagang agkapsot ta. Uy, sika ka di dayta, Wilma? Ha? Marco? Wen, siya ka. Adda ka dito'y syudad? Wan, ada trabaho ti tabangir a building. Dito ti opisina a pagpapaayak. Lunch break, iso nga umayak mangan ditoy. Kastagayam. Katsika, kumusta kan? Kastoy, addamat kabukbukudak a negosyo. Iso da ito'y a restaurant. Talaga? Kaya't mo asawan? O kwam da ito'y a restaurant? Wen? Uy, asensado ka na. Sa bagay, madlaw-launay iti langam. O ala, agorder kan iti kanam. Kat di mon bayadan. Ha? Ita lang nga kita ta. Iso nga ilibre ka. Pakiitid mo dahi ta akwarta kaninanang ko. Intun agawid ka iti lugar tayo, Wilma. No kasta? Saan ka pa'y laan nagawawid? Sipod imay ka dito syudad? Saan pa'y? Kat nasaya at mataadda ka. Tapno si kantipang tadak iti para kaninanang. Marco, adda ka di parikot mo. Diyak ka mo ti sawak. Mabalinta nga ituloy ti agsarita, kalpasan ti trabaho. Itad ko kan ka ti cellphone number ko. Kat awagan na no da oras mo. Sige, kat agyaman ka. Maria, kayat ko ti agpasyudad. Kayat ko asapulan ni Marco. Amang anoan niya tinapasamakan ko, ana. Unay kan ayalo ray na. Saan mo nga amo no sa dino a syudad tinapanan na? Kasanum ama sa pulan. Ang parparik na kanyak amakitak ti anak ko. Saanen, amangan noan niya ti mapasamakan ka ijay syudad. Di nakadikuyugan. Saan akasta? Ngam awan matlaang maganab ta. Agsayang talaang iti kwarta. Kailiw kon ti anak ko. Hindi kagdanag. Taamok nga agawid tumitlaang ni Marco. Dito itan sa bali a restaurant kang sarita. Tapno di na ta makita ti asawak. Amangan, no sa bali man ang ti atapan na. Naragsak ka di iti asama? Kayat ko asinaan. Ngam pampanunutak ti anak mi. Marco, Kwarta laang ti kanayon na nga ibaga. Kat di na kayat apawitak ni nanang ko iti kwarta. anya? Ay, kaasimot nga rod ni Nana Lorena no kasta. Tunggal gamdat ti agawit di lugar tayo. Pangtaan na nga isinanak. Ay, anyan? No agsinak kami. Kasanon ti anak mi. Saan anasaya at ti kababalin ti asawang Marco? Pudmut ako nam. Ngam panunutan mo ti inam. Inam day jay, Marco. Pinagadal na ka, aging gaan nakapagturpos ka. Kat ita, nagbaligi kan iti biyag. Gaputa addaan kan iti nalatak a restaurant. Juan, pampanunutot mo't dahita. Di kagdanan. Idanon ko ti pakumustam kan kuana. Kan itad kunto dayto dakkel agatad apara kan kuana. Agyaman ako unay. No kasapulam ti tulong ko, adda aklaang ditoy.
awan kay di restaurant itay malam. Napanak ijay ngam awan ka. Adala kinasaritak a tao. Asino? Babae ka di? Di ka agar aramid iti Jack kayat, Marco. Tagbabawi ka lang. Sumardeng kan. Jack kayat ti apa. Ang mga no inikamat iti kwarta dayjay akin na saritam. Amin agaraw ko. Pakibiyangam. Natural, naasawa na. Kayat mo abantayan ti garaw ko. Tadi mo kayat nga aggastosak. Tati kayat mo. Itad ko amin kan kaakwarta. Natural, tasyak ti asawam. Paritan nak amang tad iti kwarta iti inak. Ngamda kayo iti inam. Awan sa baling ar-aramiden nyo. No di ti agsugal. Day talaang ti pagragsakan ni. Awan bibiyang mo. Joan, talaga kading awan pa nagbalbaliw mo. No naumakan kanya, ibagam lang, tagsinatan. Wala na, Lorena. Awan pagdanagan nyo ka ni Marco, tanakaradkadlat ta. Nabaligin di anak yo. Kat adadakkel agatad nga impawit na kanyak para kada kayo. No kasta, awan dakas anapasamak iti anak ko. Kunak nga minken ka, anasaya at ti kasasaad ni Marco. Ay, nay, di anak ko aya. Kayat ko makita iti personal. Di kay agdanag. Umawag ni Marco dito yung cellphone ko. Urayan tayo laeng, nana. Unanang, di ka agdanag. Taagawid akto di ta lugar tayo. Agyaman anak ko. Kailiw kan makita, anak. Unanang, agkita tayon to. Salwadan yu ti salon at yu, ah? Asino day ta kasarsaritam iti cellphone? Sige, bye. Nanang, awagan kan tumanan. Asino jay kinasaritam iti cellphone kunak? Ninanang ko. Anya? Anya ti kinid daw na? Kwarta? Anya ko, ma. Kwartak ti itad ko. Saan mo a kwarta? Kasta gaya ma. Pues, agpili ka. Da kami a pamilyang wano ti rupat kwarta nga inam. Wanana, saan anasaya at ti ugali ti asawa ni Marco? Iturayan na unay ni Marco. Anyan? Kat ituluklatan ni Marco akasta. Apay adi na ikan iti pagnakman. Numabalin, saan akayat ni Marco ti apa, Nana Maria? Piman mo ti anak ko. Ngamawan pagdanagan nyo kankwana, Nana Lorena. Ken nabaligi itan ni Marco. Gaputa addaan iti nalatak a restaurant. Ikanak iti kwarta. Kasapulak ti 50,000 pesos. Manipod ita. Saan kan nga ikan iti kwarta? Anya? No kayat mo ti kwarta, agtrabaho ka. Hoy! Laglagi pam, nga agnanaed kapay lang dito'y balay mi. Kaya't naasawan, adda responsibilidad mo dito'y. Basta saan ka nga ikan iti kwarta. Katsyakon ti makaam mo amang sweldo iti yaya ti anak ta. Siyak matan ti makaam mo nga aggatang iti masapsapol dito'y. Kasta ka di timbagakan ka tinalaing nga inam? Basta saan ka nga ikan iti kwarta, nga uray anyapay ti ibagbagam. Tibwisit nga asawam. Apay kanu addi na kay ikan iti kwarta? Sapay awanen kwartak. Gaputa isugsugal talaka no, mama. Ibagam nga minasaan ta nga isugal ah. Uray anya ti bagbagak. Di nakikan iti kwarta. Kasanutan, iha. Awan apulos kwarta kita. Inggatangan kayon iti cellphone, kasbilin ni Marco, Nana Lorena. Urayan nyo ti awag na. Agyaman hakwil mabalasang ko. Agsubli ako ni syudad inton bigat. Kaya't ko makita ni Marco. Uray sa anak nga aglayon ija balayda. Uray iti restaurant na laeng ti pagkitaan may. Sige. Ibagam nga rod ka ni Nana Maria. Taagpa syudad tayo inton bigat, Nana.
Pasensyakan, anak. Tapinilit ko ni Wilma nga isurot na kami dito i-restaurant mo. Kaya't ka lang amin makita. Nanang. Di kagdanag, Marco. Nalawa jay dagus ko apag turugan da. Kailiw na ka nga mintiinam, Barok. Nanang. Pakawanan da. Nusa anak awawid. Kat nasayat matanda kayo. Kailiw kayo nanang. Isumat na ganyan. Iso day tanti asawa na, nana. Ay, naimbag nga oras mo, balasang ko. Sika ka di adungrit abak nga tiina ni Marco. Joan, di mo bastusan ti inak. Gapo iti day ta abakat. Di na kun ikan iti kwarta. Hoy, dungrit abakat. Awan karbangam iti kwarta ni Marco. Nalabos kan, Joan! Itamad lang! Agsinatan! Agawan nyo. Umunod kayo dito kotse. Wansong! Umay kang Angel. Ay, ngaya. Sige, agawaan nyo. No, kasta. Sinukon mo da Angel, iji pagadalan da? Wan, kat manipod ita, siya kun ti makamo ken Angel. Ngamin, saan mo matlaang ang maaywanan? Di mo yadayo kanyak ti anak ko. Kaano pa'y anagbaling nga anak mo? Pulos ajak nakita nga inasikasom na Angel, nga uray iti panagsakit na. Isublim kanyak ti anak ko. Tapno adda pam ko tam adumawat kanyak iti kwarta? Di nakarkaritan, Marco. But-but ngenak. Sige, aramidem laang ti kayat mo. Awan utang mo anaimbag anakam. Kasano na adda anak iti utang anaimbag anakam kada kayo iti inam. Idi nagasawa ta. Naungawan ti negosyo yo. Gapo iti sugal. Kat awan sa baling adda kada kayo no di ti balayo. Pimanawa kun iti balayo. Tapno awanan ti makunam. Anya? Bukod ko akwarta ti pinagpuunak iti negosyo ka. Isong awan pagkarit mo kanyak. No ti panagnaad ko iti balayo. Sobra-sobran ti naisupapak ko. Marco. Saan kami nga agnaad iti anak ta iti balayo? Tapno awan pagkarit mo kanyak. Manipod ita, makaamo kayon kan ni mamam iti biyagyo. Bye-bye, anakon. Agtrabaho ka, tapno adda kwartam. Naragsakak para ken ka, anak ko. Nagbaligi ka itaan. Wala nang. Kat di ka agdanag. Tasaan kayon abaybayan. Gumatangak dito yung syudad iti balay. Tapno adda pagnaadan tayo. Karaman ka de, da Maria ken ni Wilma. Una, pagayam ko ni Wilma. Kat pagayam yung ni Nana Maria. No kasta, da kami ente mga sikaso ken ni Angel. Una nang. Ngam, adalatan ni Yaya Suling akatulungan nyo. Wan, anak ko, kamaudyanan na. Makadan na kayo matlaangan ni Tiapok. Ang maragsakan ako ma, no makadan na tayo ti asawam. No agbalbaliw, mabalin nga agsinublian kami pa'y. Ngam no saan? Awan anyaman na kanyak. Gaputadyak kaya ti aramid na. Awan pa nang ipatag na iti pamilya na. Kwarta laang ti adda iti panunot na. Anak. Ti importante ita, kat maipaayan kayo, itinanam ay apanagbiag, nanang. Uray ka sano ti panagayat mo iti asawam, no di namat bigbigan tinaganak mo, kas katugangan, saan lataan na anay ti ragsak mo. Ipatag mo tinaganak mo, taday ti kang runaan, aragsak da, itinabatbati pa'y apanagbiag da, dito'y rabaw ti daga. Papagayam, ditan, tinagibusan, ti may sapay, apakasaritaan, anay tampok, diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biyak. Insurat para iti radyo ken iti direksyon, ni Virgie Paglay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center,
iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iti inkay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Kinapudno Ken Biag. Na inbag nga oras yu amin papagayam, hinda ibasa ti maikadwa a Korinto, Kapitulo 9, versikulo 7. Ngarod, mangted kuma ti tunggal maysa, kas agubbog iti puso na, saan kuma ana sakit tinakam na, wenno mapilpilit, taayatan ti Diyos ti mangted asiraragsak. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dala, kinapudno Ken Biag. Lakay, nangalam na ito insangpot mo amanok. Tara ka ni Nanang, tiniliw mi kinitatang, tapno adda si Daem. Nang tiliw ka iti manok ni Nanang? Ala, amang nagungot. Nagpakadakmat kinitatang? Amo mo't ti ugali ni Nanang mo. Amo na mat anaganak ka. Iso amasapol nga agsidaka iti nasustansya. Ala, mabitlan. Tainak parchen da ito'y amanaw. Apay ngay, kasla kurang meten to'y taraken ko amanaw. Awan jay may nga upa apalpalok maga. Napananan ngay. Lakay! Oy, lakay! Lakay kanaur! Umay ka man ditaw! Ay, dapay nalpas di paparamid mau apag inuman dagiti manok mau. Kurang meten da ito'y taraken ko amanaw. Ay, kasano ako kurang met ngay bagbagam? Awan ti maysa. Sapay jay palpalok magak nga upa ti mapukpukaw. Upa, kunam. Jay atindog ti sipit na. Wan, dayjay! Ay, sos. Ay, jay sugar-gar ti dot na. Wan nga raud. Ay, marurudak. Nagadupay lati sa lutsud mo. Kinuin may tiniliw ni Roger nga anak ta iti parbangaw. Apay atiniliw na! Ay na. Naglaingan nga umay lataag tiliw iti manaw. Ay, tangiwat mau, nagpigsa launay. Ha? Apay ngayon palubos mo atiliw na. May sakamot alaklakayan. Ipabarangay kayon tubay. Ay, tangiwat mau, nagpigsa. Ipabarangay na kamay, kapamilya na kamay. Wan! Karaman ka, takakot sabada kagayam. Impalubos mo latan at tiniliw da jay manukaw. Di ka kadiagim imot, tasaan akayat ti Diyos ti imot. Laglagi pem kuma. Ati saan ana imot, kayat ti Diyos. Sigin ba kay? Igupam amin adigo day ta inlutok amanok. Tapno mabiit ka apumigsa. Ay, napsoga kun lakay. Nagadutikinan ko. Ay, nariingan ni baby. Mabisin man nga tan. Ala, paggatasa mo. Wan, mala, agdedi kan anak ko, wan. Adan sa bisita. Dagiti siguro kabagyak dagita. Nakunada ngamin akayat da nga umay kitaan ni baby. Mabitlan. Inaklokatan tiri daw. Sigurado nga isudan dagita. Wan lakay, ala, ingka ilukat tiri daw. Bakit? Ayan nga iti bisita. Papaayaban ta kay di barangay hall. Ha? Taapay? Nagtakawak ka no iti manok. Nagtakaw ka? Tingay manok ni Nanang at tiniliw mi kinitatang. Diyan pasidam kanya. Wen, manok ni Nanang dayjay. Ipabarangay na kan? Wen ka no nga rod. Ay, babawi ko na anang tiliw iti manok ni Nanang. Ay, naminsan talaang anak sida iti manok. Ita, ipabarangay da kapay. Kat mismo nga inam. Di ka lamabayin iti day tangar aramidang. Bukod mo a pamilya, ipabarangay mo pa ay. Ay, agtal na ka. Agsasango tayo, ije barangay hall. Ay, kaan anak di manugang mau. Apahay, di mo mapanunot akasapulan na tiagsida iti nasustansya para ije apukot ha. Ayawan bibiyang kaw, no kaan anak na. Amo ni Roger nga aganak ti asawa na.
Apay asaan ang nagtarakan iti manok. Tiniliw na kiden di manok ka. Isukit akagurgura da ka dagiti anak ta. Kapo iti daytang ugalim. Sumardeng kan. Kanayon ka maabagbagaan. Di ka madungag. Ay, nalas tati ugalim. Manok, iimot mau. Ha? Imutam pa ita anak mau. Kan anak pa'y ni bakit na. Agtarakan damot Ay, kunak panankan ka. Di ka imot. Mangted ka nga gubog di tapusom. Tapnaw, maragsakan ti Diyos ken ka. Daklayin pagarot. Dakgal gayam apakabasulak ti panang partik iti manok ni nanang. Ay, pasensya mo ni nanang mo, Roger. Medyo adakap-kabaw na. Talaga kit di ang nagalas ti ugali na. Sa bagay, hindi pa ilangan na imot ni nanang. Uray kada kami nga anak na. Ay, sapay nagunget-unget iti sangwanan ni Kapitan. Sana mabagbagaan ni nanang. Awan dengdenggen na pulaos. Sana bali tatang. Sukatak jay manok ni nanang. Baybayamon. Nasakit tinagam ko. Isupay nga inak tinang ipabarangay kanyak. Nagadubot ng dagitatarakan mo amanok, Maritese. Ha? Naksayan kit din ay iti maysa at tiniliw ni Roger nga anak ko. Nadamag ko nga rod nga impabarangay mo gayam. Wang, tapno agnakam da. Nagrigat agtarakan. Umay latag tilaw. Nagungungot ka kano, hindi nagsasango kayaw. Ay, permi Wan, ngam naganak mo't gayam di asawa ni Roger. Iso anang tiliw iti manok nga impasidanakan ni bakit na. Nagtarakan damot Sa bagay mo't kit di May ruwamday ti kastang aramid da. Ay na, talaga anak ka ay ayat dagita manok mo maray. Ay sus, naglulukmod da. Ay katun amaray, kano igagatangak dagita iti feeds da. Aya, san kaminto pa'y nga agsidakin nila kay ko iti manok. nay, apay nga itasaan kat nagado ti tarakan mo. Papaadwak ida, maray. Ha, ay, anya nga iti serbi nga agtarakan ka, no di mo matgayam si daan. Iti kayon amangan, tatang, tagimatang ni Roger, iti naimas asidaan tayo. Tatang, karni ti baka ko naman. Ay, uwan man. Dito ya ko namangal daw. Tamaw, awan ramraman ti dinengdeng nga inluto ni nanang yaw. Ni nanang nga talaga. Nagadaw ti papaaramin na kanya kapag inuman ken panganan ti manok. Di na mapagsidaan. How? Ket? Dito'y kayo nakanayon amangan tatang. Wan nga ro, tatang. Ilakaman kayon, tunggal agluto Apay! Napnapan ang alaklakayan! Ije balay da Roger. Tanya tinapan mo inaramid dita, di ka lang mabain. Ay sana kakasken ka. Awan, ti aramid ko amaday. Iso sa nakarumbang amabae na mapan ije balay da. Inkaki di ba nga Nanganak ije balay dan. Nakipangan ka pa'y? Will ka makarod ijay. Sika, mabain ka taim imutam ida. Ay, sumardeng ka! Ay, hinakpay agilad tanab sugak. Ay na. Ay, nagbayat timbangan ije balay da Roger. Ta nagragsak kami nagsasangaw. Di pa'y pumasyar dito'y balay ni nanang mo. Awan serbina nga kakaaro ba tayo? Talaga kasta ni nanang ko. Saan mo nanamnamaan nga umay dito'y balay dayjay? Kanayonan nga umay mangan dito'y balay ni tatang. Asino nga iti kalangan ni nanang? Agmay-may sa Isumat ti kayat na. No ngay nga tatay kay kaniti si daon na. Saan namat lang awatan? Dayjay pa iti kunam. Dayjay, umay manan ni tatang dito'y balay. Isudeta sumungad Agmay-may saman ni nanang di tabalay, no kasta. Ay, no apay ngamin akasta, ti ugali ni nanang mo. Nakaung-unga. Pumaritese, ano umay ko ibagakan ka? Nanya dayta. Kada nga mindua manok anatay anakitak di tarubayan may. Amang ano manok mo dagi jay. Anya, dua amano? Wen maray. Ay, umay mo man kit di kitaan no manok mao. Natay ko nam. Ay saus, amangan mo't no adda ng pang-or. Ay,
panagkunak kat saan. Tidakas na. Nangag ko iti radyo nga dagwarwaras a sakit dagiti manok. Anya! Basta dalata kanon matay. Kat nagparta kanong agwaras day ta sakit ti manok. Ay, may busen ano kasta dagiti taraken ko a manok. Sapay nagadaw. Pasaray saan kami ngagtungtungtong iti inayaw iti balay. Nagitimo ngamin manok ti asikasun na. Ket, dito'y kayon balay ngagyan atatang. Iso nga roda kanayo na dito'y balay yaw. Bayan nyo ni nanang, ta iso ti pakaragsakan na. Tiagmay-may sa dita balay. Diyak kumamag kaya ta panawan ti inayaw. Diyak kaya ti ugali na. Saan mo't akas ta idi ubing kamay? Ket, nagbaliw matan na. Ay, itapay abim maka, ita nagbalaw. Tay kunada nga roden. Uray pa'y no kasano ti kinaado ti kwartam. No bukod mo a pamilya kat imutam. Napaidam mat kan kaniragsak. Kan saan mo latta amarik na di tapusom, nga uray iti kaano man. Awanan, ino ta namatmatay dagiti taraken ko a manok. Napistidan. Anyat kunam. Di na ka dinangag. Kunak napisten dagiti taraken ko a manok. Kinaimot mo daytan. Ulos mo nga minadi mo kaya tagpartay. Anya nga ita di napistidan. Sapay pinakpakan kan tinartarakan ko idaan na imbag. Ay, awanan na nagiti dungdungwam a chicken mo. Wara ka. Day, apayatim makder ka. Sa dinumanan ti papanam. Mapanak iti balay da Roger. Panawan namanan dito'y balay. Kaya ita amot ti kaya mau. Tag may sa sana ya. Asino nga iti mangan iti lutuak inton madamdama. Ipapel mo amin ano kaya mau. Tamakipanganak iti balay da Roger. Napistila nga roden dagiti manok ko. Oh? Panaw-panawan nakpailan. Di umay ka no kaya mau. Yan ada yung tumangaminti bagim ka dagiti anak ta. Kaasi ni nanang no napisti amin dagiti taraken na amano. Kasta mat tinako na ni tatang. Sakot agmay sapay di tabalay da. Bayam. Saan mo't amabalin abaybayan yung latta ni nanang yo? Tanya ko matikayat mo nga aramidak. Kakaduan. Anya? Apay nga aramidak da ita? Kaasi mo't. Aglidliday ita ni nanang mo. Oy, di nakman ibaon ama pa ni Jay. Dagiti kakabsat ko ti mapan mangkadwaken ko ana. Kasano ko ma, kat adayo ti nakaikamangan da. Sikat ti asidag. Ada trabaho, jak masango. Anya saan mo amasango? Kat kaaruba tayo laang man. Nasakit pa ilang tinakam ko. Gapo iti panang ipabarangay na kanyak idi. Wen ngam inamlat ta. Uray anya pa'y ti araramidam. Lakay, di ka agimula iti sakit tinakam. Saan akaya ti Diyos dayta? Ti aramidam kit di, pakitam iti nasayaat. Taday ti pagayatan ti Diyos. No pakitaan da ka iti madi, supapakam lata iti nasayaat. Tati Diyos timang supapaktukan ka. Inkan mabiit ka laang madita balay da Pambaramon amang tag iti si daon na. Nagadua pang ibaunam kanyak. Day tapay laang mat. Nagrigat nga aramidan. Engkakit din, kas itinakon-akon lakay. Saan ka nga agimula iti sakit tinakam. Gapota saan anasaya at dayta. Ay, sige man langan. Kun konsinsyain nakmat ngamin. Ay, awanan. Naibos amin ang dagiti manok ko. Natay dami dan. Nanang. Ay narudyar anak ko. Naimbag tayo may ka dito'y balay. Makitam ka day dagiti agkaiwaraan na tayo manok ko. Nagsakit tinakam ko. Ket? Nagtarakan kayong tumanan na. Inted ko lakuman kada kayo kinibakit mo. Tas sindayo lakuman. Nangay nga ron. Ay, sindabi lakuman kinitatang mo. Isopay kit di ati panggurguraan ni tatang mo kanyak. Tadyak pinagsidsiday ti manaw. Mga nusaan kayo payanangan. Inyalaan kayo iti kanan niyo. At yo.
Nitatang mo nga ay. Anday di balay. Kaya ayam na dagiti apo ko na. Umayak tuman mo ti di balayaw. Diyak pa'y nakitkita ti apo ko kat. Kat, umay kayong tungamin ha. Awan mo timang laplapod kada kayo nga umay di balay kat. Ay, saan nakadi akagura anak ka? Apay kumakagura kayo. Di inaramid ko iti, anang ipabarangay kan ka. Lipatin yun day, Jay. Ala, tumakder kayo ditan. Ingkay kat manganan. Apay napanan ni Roger? Napanainit ka ni nanang iti kanan na. Awatan na nga ta. Bareng awaten na kat kanan na. Kinunag nga to ti pride ni nanang yaw. Kunak nga rod, akong binsiran na ni nanang nga umay pumasyar dito'y balay. Oray sagpaminsan. Patsem, no kaya na? Naliday ngayon ti biyag ni nanang dita balay yo, takanayon yung mat apanawan. Ay, naliday talaga. Ngamisumot ti kayat na mapasa, makitibiyag na. O, anya ngay, kinan matlaang ni nanang jainted mo akanin na? Awan, kinan na. Kat nabayag kami nagsarsarita. Anya ngay kinagsaritaan nyo? Binagbagaak Imbagak nga agbalbaliwan, tapno naragsak ti biyag na. Imbag no denggan na ka. Inawagak dagiti kakabsat ko. Kunana nga min napagawidak ida, tagre-reunion tayo kano. Ay kat nasaya at no kasta. Imbagak ka dagiti kakabsat ko, nagbalbaliwan ni nanang. Tinapatag, nakaamiris ni nanang, katagbalbaliwan. Sige, asikaswan nyo, ti may papan iti reunion tayo. Lakay, saan nakmutan apampanawan dito'y balay? Wala. Saan ka pampanawan? Nakaladlat ingit, tagmay-may sa dito'y balay. Ita mo mon. Wan, ay isumuro takman matkan kainton bigat, numapang ka ije balay da Roger. Ay, kiwuna. Umay ko kitaan di apo ko ta. Wain. Kayat na no siyak ti mga wirken ko na. Nala umay ka. Ray awon taman ti kayan anak nga apo ko ta. Ay, mabainak lakay. Ah. Gaputan na imot ak kadakwada. Dahi ta ngamin ti ibagbagaken ka. Naimot ka ngamin iday. Mangted ka kuma. Tay agumpog iti pusom. Saan kuma nasakit tinakam mo. Bueno, dahi tayo mapilpilitan ka. Taayatin ti Diyos. Timangted asiraragsak. Lakay. Luway, narigat ti agimimot bakit? Umadayo ti grasya ken ka, no naimot ka. Oray pa'y no kasano ti kinaado ti kwartam, no bukod mo a pamilya, kat imutam. Di kanto makarik na itipod no aragsak iti kaunggam. Papagayam, di tanti nagibusan ti may sapay apakasaritaan, anay tampok di ti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biyag. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami ti inkay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.